podcast is part of the Sports Social Podcast Network. Croeso I podcast Rugby Cymru. Helo a chroeso I bodlediad ddiweddara podlediad Rugby Cymru. Dydi Carwyn Harris a Iestyn Thomas fel yr arfer. Iestyn, siwr i ti? Yeah, really good, diolch. Mae background fi di newid. Fi'n ôl yn y tŷ ar ôl term yn prifysgol. So bach nôl adre am llenyd Dolig. So mae background di newid yn llwyr. Ie, ni 5 dydd mas o ddydd Nadolig. Fi wedi bod yn neud some last minute Christmas shopping o'n i'n gweud i Iestyn. Iestyn, siwr yw siopa Dolig ti wedi bod? Ti wedi trefnu popeth? Yeah, o'n i wedi dechrau'n gynnar. So fast out the blocks fel nhw'n dweud. So little and often. So os oedd amser dy fi o'n neud bach hyn. Wedyn os cwpl o dyddiau wedyn neud bach mwy. A wedyn byddai'n gyd yn pentar I lan anyway. So yeah, credu un beth ar ôl, a wedyn fi wedi gorffen. Ie, mae dy fi'r cariad fi, mae penblwyddi ar bydd Calan Gaea, so mae fe bach o double whammy I fi, so fi'n edrych ymlaen I hwnna. Sorry, nos Calan Gaea, I should say. Gawn ni weld. Ond mae gymaint o beth I drafod, well I ni fynd syth mewn iddo fe herwydd, mae gyda ti gymau Ewrop I drafod, mae dyn ni, clwb, perchnogwyr newydd I Gaerdydd, a wrth gwrs y darbys sydd I ddod dros y cyfnod Dolig. Ydyn ni ddechrau da y perfformiad gorau o'r Ewrop, sydd perfformiad Caerdydd gytre yn erbyn Caerfyrddon. Fe'n credu bod fi'n digon peg I weid bod hwnna'n perfformiad arbennig gan Caerdydd, a falle byddwn yn siomedig I ddim cael y fuddugoliaeth yn y diwedd. Oedd yn gêm wych I weld, I gwylio ar o'n I mas yn y cyngedd yn Casnewydd yn nos Sadwrn, so ni colli'r gêm yma, ond yn ystod yr interval, o'n I gallu gwylio snippets ar y ffôn, ond o'n I gweld, credu ni gweld pwynt bonus cais Caerfaddon. So oedd hwnna un o'r unig pethau ni wedi gweld yn fyw, ond o'n I wedi dal ond yr gêm o'r bore Dydd Sul, ond oedd yn gêm wych. Fi'n credu un o'r pethau wedi dod mas yna, oedd dadlwythiad yna gan Teddy Williams am y caeth Hammer Webb. Mae fe'n wych, a pob clod I Caerdydd wedi dod allan o'r blocs ar ôl gêm eitha hir wythnos diwetha, yr wythnos cyn erbyn Toulouse, a ni wedi chwarae'n ddim eitha, really dda yn erbyn tîm cryf Caerfaddon, oedd chwaraewyr fel Ollie Lawrence, Finn Russell, Cameron Redpath, a yn nhw heiddi y 2 pwynt na, ond falle ar dydd arall dyn nhw wedi ennill y gêm. Ie, ambell I gamgymeriad fi'n credu yn ymwedig ar yr ail hanner, a falle wnaethon ni weld y gwahaniaeth yn y feinciau. Fi'n credu oedd hwnna'n ddylanwad mawr ar y gêm do. Fainc 6-2 oedd y Caerfaddon, a daethon nhw ma na chwaraewyr fel Colli yn ysgol 2 gais oddi ar y fainc. Chwaraewyr hefyd fel Scoomman yn y rheng flan, a Will Stewart nath rheoli'r scrum yn erbyn boes fel Rhys Littrick a Rhys Carey, a felly dyna'n ddangos y sefyllfa ni yng Nghymru ar y foment, lle sdim y carfannau fwyaf clybiau'r rhanbarthol, a chi'n edrych y Caerdydd yn enwedig yn y rheng ôl yna, mae Alun Lawrence yn dod mewn, oedd ar y fainc, ond wel, y ddechrau tymor oedd ddim yn rhan o'r garfan, os mae pawb nôl, falle mae fe rhywle o gwmpas 8-9 dewis, ond mae gymaint o anafiannau y Caerdydd ar y foment, bod yn anodd iddyn nhw yn y rheng ôl yn enwedig. Felly, bach yn siomedig, fi'n credu ardaloedd eraill oedd bach o broblem oedd yr exit, rhan nhw'n gwneud yn Saesneg, oedd hi ar yr ail ddechrau, oedd Caerdydd yn ei llawer o gamgymeriadau yn hwnny, nath roi sylfaen I Gaerfaddon yn enwedig yn ddwy heigian y Caerdydd. Ond edrych o'r positives, so gymaint o chwaraewyr wedi wario mor dda, pwy nath sefyll mas I ti, Iestyn? Wel, ni wedi sôn am Teddy Williams. Mae'r dadlwythiad na mynd I fod ar loop am
a i llawer o bobl dros y wythnos neu ddwy nesaf. Oedd ham y web wedi dod ymlaen, yn ywedig dod ymlaen i gweld Josh Adams mynd bant. Fi'n credu nath e dod ymlaen a chwarae rili dda. Wel, oedd Josh Adams wedi sgwrdd cais gynta, so oedd hwnna'n dda i weld. Fi'n credu oedd Ben Thomas wedi cael gêm dda yn y canol hefyd. Fod falle gêm gorau fe dy Caerdydd dros y tymor i fod yn onest. So, chwaraewyr wedi cael perfformiadau rili dda dy Caerdydd ar nos Sadwrn. Ie, rhaid gweud yn byti, o'n i'n meddwl Belcher yn wych hefyd, fel bachwr, oedd pobl ar ôl y gêm yn sôn amdano fe fel falle chwarae all Carwyn i garfan Cymru yn chwe glad, mae pobl heb sôn amdano hwnna o'r blaen, sy'n credu. O'n i'n meddwl gêm gorau Tynys y Bia hefyd, gath Finn Russell serennu y gêm, o'n i'n meddwl bod Tynys yn gydradd a Russell am rhan fwy ar gêm, creu ceisiau ei hun a yn bylchu trwy amser a gêm cico fe enwedig at y pist yn well na Russell. Sy'n ni bach o Russell yn cico, actually, o flaen Ben Spencer, ond ma'n rhan falle trafodethu rhywbeth arall. Ond mae gymaint o arfed y bath o'n dod i'r Carfaddon yn dos, a nath nhw ddangos hynny ar y dydd. Oli Lawrence neu Finn Russell yn bylchu trwy canol, a wedyn asgellwyr cryf sy'n gallu dodlwytho fel coc yn y siga a Will Muir. Pa mor bell ti'n credu allan nhw fynd yn y gystadleuaeth hon? Trio sort allan ble mae pawb yn y grŵps nawr. Mae tîmoedd Ffrainc ddim wedi cael dechreuad mor dda i gymharu efallai blwyddyn diwetha, so mae La Rochelle wedi colli 2 gêm, mae Racing wedi colli 2 gêm. So, fi ddim yn siŵr ble gath Caerfaddon gorffen. Fi'n credu, os mae chance nhw i mynd rowndiau ola, y knockout round i dweud. Fel fi ddim yn siŵr fel mae pethau'n gweithio ar ôl y pools, os mae pwy maen nhw chwarae wedyn. So, fi'n credu maen nhw'n mynd trwyddo i round nesaf. Ond mae fe'n anodd i roi amcan, so fi'n eistedd ar y ffens am hyn. Ond fi'n credu mae'n mynd trwy'r round nesaf, ond fi ddim siŵr os mae tîmoedd y Ffrainc mynd i dyhuno i fyny eto, oherwydd maen nhw ddim wedi cael dechreuad da yn y ddwy gystadleuaeth. Mae'n bach o syndod i fod yn onest, yn dweud, ti'n gweld tîmoedd fel Racing ddim wedi cael dechreuad dda iawn o gwbl yn pŵl Caerdydd. Tîmoedd eraill fel La Rochelle, wrth gwrs, maen nhw wedi colli 2 allan o 2, wrth gwrs, yn erbyn Leinster a Stormers, felly anodd iawn iddyn nhw, a Stade Francais hefyd heb gael ei ddechreuad gorau a neud Toulon. Ond fi'n edrych, fi'n credu bod tîm Caerfaddon yn gallu mynd yn bell, ond wrth gwrs, y problem fwyaf sydd da nhw yw mae Toulouse yn yr un pŵl dyn nhw, a wnaethon ni weld Toulouse yn rhoi eitha glatchen i Harlequins ar y penwythnos, so falle bydd hwnna bach o gysur i Gaerdydd i feddwl, oedd eu colled nhw ddim mor wael a hynny ar ôl gweld y canlyniad yn y stwp. O'n i wedi gweld uchafbwyntiau gêm Toulouse Quins a oedd cwbl o ceisiau Toulouse yn wych. Mae lefydd arall dyn nhw. Ni cael tîmoedd Cymru wedyn, felly mae tîmoedd o Loegr a rai o tîmoedd Ffrainc fyna yn just uwch ben. A wedyn mae lefel arall wedyn, ble mae tîmoedd fel Toulouse, Leinster, La Rochelle. Tîmoedd really fawr yna sy'n mynd i fod rwle diwedd y pencampwriaeth. A cwbl o geisiau Toulouse yn wych. Fi'n credu ddyn yn yr ail hanner gan y canolwr. Dadlwythiadau bobman. Oedd un gan y prop hefyd, a oedd yna'n cais wych. A fi'n credu oedd cwbl o pobl falle yn dweud fod gêm catred y Quins, falle fi mwy o momentum dyn nhw. Ond, nath Toulouse dangos i doniau fyna a ennill yn eitha hawr. Tydi ddangos y doniau efe. O'n i'n meddwl bydd y golau gwych i nhw. Tîm arall sy'n hedfan ar ôl, mae'n ti'n bod wrth gwrs da 2 ysgellwr fyna, BP Gun fi'n galw un o'n nhw, oherwydd fi'n wastad yn cofio ei enw. A wrth gwrs, Damian Penno, maen nhw'n hedfan ar y foment. Caerdydd nesaf i nhw, maen nhw'n ware Quins gytre
Cyfle fe'n creu yw hwnna ar gyfer gêm agos, gêm cyffroes hefyd. Ti'n meddwl am ffordd nath nhw war yn erbyn Caerfaddon, mae Harlequin siŵr o fod yn mynd i chwarae yn debyg iawn dy Marcus Smith fel maswr. Maen nhw'n dod ar y 30 o Ionawr i Barcar Arfe, mae fe'n gêm nos to. Siwr ti'n gweld, wel, mae spel tan hynny, ond siwr ti'n gweld gobeithio yn Caerdydd yn y gystadleuaeth. Ydyn nhw'n gallu cael fuddugoliaeth ti'n credu yn erbyn Harlequins? Mae chance really da dyn nhw. O'n i'n meddwl felly bydd Cyfrangon yn rhy gryf yn wythnos diwetha, felly nhw ennill gan rhyw 10 i 15 pwynt, ond pob clod i cael iddyn nhw wedi ymateb nôl a nhw wedi brwydro really galed. So mae chance really da dyn nhw yn erbyn Harlequins. Wrth gwrs, mae dal tîm dda dyn nhw, mae Marcus Smith. So falle maen nhw dod draw dy Jared Evans hefyd, bydd yna yn diddorol i weld yn erbyn ei hen glwb. Dilyn Lewis. O ie, Dilyn Lewis hefyd, ie. Bydd yna'n brwydr diddorol fe yn erbyn Domikowski a Cari, a mae'r gyda'n gyd yn llawer fynyddoedd, wedyn nhw'n chwarae'n erbyn i gilydd. So ie, mae chance wedi dad y Caerdydd i falle targedu gêm yn erbyn Quins a pwyr, falle maen nhw yn ennill y gêm na. Ie, ond cyn ni bydd y gemau darbi, so felly well i ni sôn am berfformiadau y tîm oedd eraill yn y cwpan arall, y cwpan her Ewrop. Dechrau bant yr gwylch, ti'n sôn amdano berfformiadau'r tîm oedd y Ffrainc, a wel, Montpellier, mynd i fod yn wael iawn yn y gyngred, ond nath nhw chwalu'r gwylch ar y penwythnos, do. Ie, perfformiad eitha bizarre gan y gwylch i fod yn onest. Oedd dim byd yn gweithio dy sgarmes, pob clod i pac Montpellier, pac fawr Montpellier, nath nhw wneud job yn dda o roi stop i'r sgarmes, so roedd ddim llawer o llwyddiant dy'r pac a Dewi Lake fyna. A wedyn, maen nhw mor gynigol mewn pryd na'n nhw cyfleuon, smod. Chwaraewyr fel Paolo Gabisi, fel George Bridge, fel Ben Lam, smod. Dylai'r tîm na ddim fod ar gwylod y top catos. Beth bynnag sydd wedi digwydd yr wythnosau cyn, fi credu mynd am wedi newid dros yr amser yn Dolig a gym Ewrop nesaf. Mae'r tîm Montpellier na yn edrych yn rili dda. A ti wedi sôn dy'r gêm Caerdydd fod y fainc felly dy Caerfangon yn felly rhy pwerus i gymaru y Caerdydd. Ond oedd y fainc yn holds apart fel maen nhw'n dweud rhwng y dwy tîm mes. Dy'r gwech y ti tal rhywun fel Lewis Jones, oedd Lewis Lloyd y bachwr wel, oedd e'n sefyll fel rengol oherwydd oedd aneddiadau wedi dod yn hwyr dy Morgan Morris, dy'r gwech, Luke Davis, oedd Dan Edwards, a oedd ar y fainc dy Montpellier, oedd rhywun oedd bachwr oedd chwarae'n ryngwladol i Georgia, Georgia tîm fawr, pac rif, yn ywedig yn y ryng fel hyn. Oedd, fi'n gofio enw'r prop Penrith, oedd e'n chwarae dros Ffrainc hefyd. Fi'n credu wedi chwarae yn y cwpan y byd. Folletta. Ie, Folletta. Paul Willemse. Cawr o dyn. A wedyn mae Cobus Reinach yn just cael ei his feet are up for the first half, wedyn ar ôl 45 munud, mae'n dod mlaen, so yn meddwl wel. So mae Leo Colli, mae'n chwaraewyr dda, fi'n credu wedi bod yn agos i'r tîm Ffrainc fod Dupont na, wedyn, alright, yn dal ni drod mlaen na rhywun fel Cobus Reinach, a mae lefelau nawr rhwng y dwy dîm yn huge, a fi'n credu y diwedd y gêm wedi darllen fod budget Montpellier tua 3 faint o beth na cael y gwylch. So, oedd e'n wastad i mynd i fod yn anodd i tîm Toby Booth yn ywedig mas yn Ffrainc. A felly bydd y tîm Montpellier dy bach mwy o revenge ar ôl blwyddyn diwetha. A, wel, oedd Montpellier yn glinigol. Dyna beth mae gwylch eisiau dysgu erbyn y gêm nesaf, fod angen bach mwy gynigrwydd yn y 22. A ie, wel, Montpellier yn just re-grif. Ie, oedd e'n anodd iawn i'r gwylch, wrth gwrs. Nath nhw golli gymaint o chwaraewyr cyn kick-off. Dy'r gwylch, ni'n sôn amdano anafiadau, wrth gwrs mae'n digwydd i bob un o'r rhanbarthau, ond
oedd y gwylch wedi bod yn eitha lwcus i gallu cadw rhan fwyaf o cnwyllau neu tîm nhw yn heb anafiadau ddechrau tymor, a nawr maen nhw'n dechrau pentyrru, Max Nagy, Morgan Morris, chwaraewyr sydd bod yn allweddol ar ddechrau tymor. Os y cryfder tu ôl na, fi gweld oedd un o'r ffrindiau di Morgan Morris wedi cael ei dechrau'r cyntaf yn Ewrop ar y penwythnos, ond mae fe'n dal yn ddeunaw, ynddo fe, ond felly dwi ddim yn sefyllfa bydde delfrydol falle i gael rhywun sy'n deunaw yn dechrau dros y rhanbarth. Felly, be sydd ar gwylch i delio gyda'r anafiadau sydd i ddod, ti'n credu? Os digon o gryfder dyn nhw? Fi ddim yn siŵr os mae chwaraewyr ifanc i gyd yn dechrau mewn y gemau nesaf, falle bydd yn rili anodd. Os mae cwbl o chwaraewyr yn dod nôl, falle bydd wneud wahaniaeth. Os mae Morgan Morris yn dod, os mae rhan o fe ddim yn hir a mae fe'n dod nôl am y gemau darbi, bydd hwnna'n eitha positif i gwych. Os mae Jack Morgan yn dod nôl, mae hwnna'n positif arall. Os mae Rhys Davies yn dod nôl, dydy rengol newydd yn gwbl fyna. Os mae Kieran Giles yn dod nôl, falle Ryan a Kevin, i fi sôn amdano Max Nagy, ond falle ddim llawer fyna, ond yn y pac fi credu yn ywedig o rengol, oedd James Ratty, mae fe anaf, mae Will Griffiths, mae fe anaf, ddwy chwaraewyr dechrau fel chwech ar dechrau tymor, so mae'r anafiadau yn pentyrru. Yr unig safle oedd ddim wedi cael llawer oedd y reng flan, a Nicky Smith wedi mynd bant anaf yn y hanner cynta. So, mae'n mynd i fod yn ddiddorol i gweld dros y wythnosau nesaf. Faint mor hir mae chwaraewyr mae'n mynd i fod bant. Owen Watkin i arall, fe wedi mynd bant ar hanner amser. Mae hwnna'n siom i weld, herwydd yn chwarae rili dda yn y 13 safle i gymaru â 12. So, mae hwnna'n mynd i fod yn colled fawr. Os mae Kieran Williams yn mor bwysig i'r gwyll dros y tymor yma, os mae fe'n nôl, mae hwnna'n mynd i fod yn un fawr i'r gwylch. So, bydd Toby Booth yn gobeithio bod Magic Sponge dy fe, a bydd cwbl o chwaraewyr e'n dod nôl yn eitha glos i gêm nesaf. Ie, yn gobeithio. Weithio ni sôn am dîm arall oedd mas yn Ffrainc hefyd, sef y dreigiau, oedd yn wario Stad Palwad. Wnaethon ni sôn am y gêm yma, a wnaethon ni drafod, os mae Stad Palwad yn wario tîm cyntaf, fi'n credu bydden nhw'n buddigol, yn swmpus, a fi'n credu wnaethon ni weid rhywbeth fel os oedd ddau o dîm allan fe fod yn agos, felly 2 neu 3 pwynt, a yn union fel oedd e, collodd y dreigiau yn hwyr mas na, anodd i nhw, felly i golli mor hwyr. Y dreigiau wedi gwneud sawl newid ei hun, wrth gwrs, dim Rio Dyer, dim Aaron Wainwright. Be nes di o berfformiad nhw mas yn Stad Palwad? Neu perfformiad dda, ond just heb cael dros y llinell falle? Ie, fi'n credu perfformiad da dyn nhw. Cwbl o ceisiau eitha dda, un o'r sgarmes. A fi'n credu cwbl o camgymeriadau falle di fod yn wahaniaeth rhwng y ddwy dîm. Fi'n credu mae cwbl o cefnogwyr y dreigiau, yn ymwedig Jamie ar y rap pod. Mae fe yn sôn llawer, fi'n credu mae fe'n sôn yn wythnosol dy'r camgymeriadau dy'r dreigiau. Ond felly mae un neu ddwy nhw dal yn bodoli nawr, a fi'n credu mae 2 fflan yn gynnysiaeth nos neu ddwy i really dweud, reit, dim mwy nawr. Fi'n credu mae fe'n cosi nhw mewn gemau agos fel hyn. A fel nath ni just gweld yr gêm yn erbyn Pow, mae di fod y wahaniaeth i fod yn onest. Mae wedi chwarae yn dda, fi'n credu nhw'n tîm gryfa mewn rhyw adegau, ond fi'n credu camgymeriadau rili bach mae nhw adeiladu lan tro o tro. Mae nhw yn wahaniaeth ar y diwedd, a pob clod i Pow. Fi'n credu mae nhw ddim wedi colli llawer gatre tymor yma, a maen nhw wedi ennill yn eto, so pob clod i nhw. Dreigiau bydd wneud yn siŵr fod y small fixes na yn cael ei newid cyn yn y Dolig. Ie, rhaid cofio, Pow yn bedwerydd yn y gyngred yn Ffrainc, felly yn y top 14, felly llawn clod i'r dreigiau i performo mor dda, a wnaethon nhw, wrth gwrs, cymryd pwynt bonus all fod yn holl allweddol. Yn edrych ar y pŵl nhw nawr, maen nhw tu ôl y Cheetahs a'r Sharks o dde Africa, a uwchben Zebra, Pow a Oyana. Wrth gwrs, y Cheetahs bydd ei goliaeth eitha,
syfrdanol yn erbyn Sharks, o feddwl bod y Sharks da chwaraewyr o De Affrica, tîm De Affrica dyna'n gweud, i gyd allan. Gobeithio bydd y dreigiau gêm holl bwysig dyn nhw pryd dewn ni nôl yn nawr mas yn Zebra. Bydd hwnna'n gêm agos iawn fi'n disgwyl, a os mae dreigiau'n gallu cael buddigoliaeth fyna, mae cyfle eiraidd dyn nhw gytre yn erbyn y Sharks, felly i sicrhau lle yn y rowndiau gynderfynol, wel, nid gynderfynol, yn y knockout games fel y pebai. Ti'n gweld, siarad ni felly am Scarlett yn gyntaf cyn mi ofyn y cwestiwn, ond yn mynd i ofyn, pa dîm o Gymru ti'n credu sy'n mynd i'r sefyllfa gorau o beithio cyrraedd y rowndiau knockout ar ôl y dwy gêm cyntaf. Gweilwch maen nhw'n pedwerydd yn pŵl nhw, Scarlett ar waelod pŵl nhw yn pŵl 3. Ti'n credu pwy sydd ar gobaith gorau o fynd trwyddo, ti'n credu? Fi credu mae'r gwerth y dreigiau, fi credu mynd i ddweud falle rhywun siawns o mynd trwyddo. Fi credu os mae gwerth yn bydd i Perpignan yn round 3 a mae Bennett yn bydd i Newcastle, fi credu mae hwnna'n fel done deal, mae hwnna wedi gorffen. A fi credu mae gwerth yn trwyddo. Os mae canlyniadau mynd yn dda, mae pwynt bonus nhw'n erbyn Perpignan, mae Perpignan ar gwylod y tabl ar y foment, so gobeithio bydd gwerth yn gallu troi lan a ennill y gêm na. Mae dreigiau y chance da, mynd allan i Zebra, cael fuddigoliaeth falle oedd i gatre, a adeiladu mwy momentum cyn y gêm fawr yn erbyn y Sharks wythnos nesaf fi'n credu. So gobeithio i ddwy tîm, os mae canlyniad sy'n gallu cael nhw mynd trwyddo o'r grŵp cyn y rownd ola, mae'n fel bach o stress-free fel rhyw ffordd o cael y gêm ola o'r grŵp, a wedyn, os maen nhw angen canlyniad i falle wneud y seeding bach mwy well yn y knockouts, wedyn mae chance nhw wedyn, os mae fe ddim, mae chance i falle orffwys i ddoi chwaraewyr maen nhw trwyddo o'r pŵl, a felly roi chance i chwaraewyr i roi mae'n fel, os mae Morgan Moss fel ni wedi sôn, a chwaraewyr fel yna. Wrth gwrs, bydd yn anodd iawn i'r ddau dîm yn y gêm ola yn erbyn tîm o De Affrica. Wnaethon ni sôn bach fyna am Scarlett, maen nhw weilod pŵl nhw, y reswm yw hynny, nath nhw golli yn erbyn Black Lion o Georgia. Nath y ddoi o'n i gweud bod ni'n methu gweld hynny'n digwydd cyn y gêm, bod ni'n disgwyl buddigoliaeth cyffyrddus, eitha cyffyrddus i'r Scarlett, so nid hynny oedd yr achos. Perfformiad anhygoel i Black Lion wrth gwrs, a rhaid i ni rhoi clod iddyn nhw. Nid y tîm cyntaf o Georgia yn dod draw i curo tîm o Gymru wrth gwrs ar ôl blwyddyn diwetha. Ond i gyfnod gwir i Scarlett ydy hwnna fawr o gysur ydy, oherwydd bydden nhw wedi syni i golli gytre yn erbyn Black Lion. Fi'n credu tîm sydd, dim ond 4 blynedd, mae'n bodoli, bod nhw gymaint o chwaraewyr rhyngwladol, oedd gymaint o chwaraewyr rhyngwladol by'r Scarlett fyd, felly anodd iawn fi'n credu y golled hynny. Be nes di o'r canlyniad yna, Iestyn? Siom fawr i'r Scarlett. O'n i'n meddwl, fel yna wedi sgori cais cyntaf yn y gan ffit, o'n i'n meddwl, mae bach mewn momentum. Fi'n credu bydd y Black Lion yn falle mateb nôl, ond fi'n credu bydd y Scarlett fi gryf. Wedyn, nath nhw just switcho bant. Fi'n credu they turned the lights off, and fi'n credu dyna digon. Nhw just ddim moyn chwarae ar ôl y 5 munud cynta. 75 munud o ddim sgori bwynt. Fyna ddim yn dda i dweud pil, a fi'n credu fi ddim moyn rhoi bai ar dweud pil, ond falle bydd y chwaraewyr falle angen cymryd yn bach mwy o gyfrifoldeb mewn rhyw ffordd, oherwydd rai o cymgymeriadau gan rai, yn enwedig yn yr ail hanner, yn nhw just ddim lan i lefel proffesiynol i fod yn onest. A pob clod i Black Lions, i'n meddwl, fod falle cwbl o cymgymeriadau yn yr hanner cynta, ni'n meddwl, mae cais mynd yn dy'r Black Lions, i'n meddwl, falle bydd y Scarlett, falle dyn o lan yn yr ail hanner, a felly chwarae mwy well na'r hanner cynta, a nhw jyst ddim. A
ma problem fawr dy'r pac. Mae pawb yn anafiadau. Wrth gwrs, mae Scarlett i colli Samson Lee, mae fe jyst i ymddeol o'r gêm. Ond mae'r pac yna dal yn broblem. Mae cwbl o really chwaraewyr dad yn nhw, sy'n fe ffite. Wel, rhywun, mae Ryan Elias, ni wedi gweld bach o broblem dy fe dros y gemau diwetha. Mae fe'n just hollol diddorol, hefyd mae rhywun fel Johan Lloyd, rhywun fel Johnny Williams, nhw ddim gallu cael unrhyw beth os mae pac yn mynd nôl fel yna. Yn ymwneud gan tîm sydd y pac mawr o Georgia. So, bydd yn diddorol beth yw'r gemau nesaf dy Scarlett. Fi credu rhywbeth mae cyfnogwyr Scarlett eisiau gweld yw, wel y gêm nesaf nhw yn erbyn tîm sydd ddim wedi ennill yn Llanelli ers 2015. So mae chance really ddad yn nhw i falle, mae darbi, mae ffom yn allan o'r ffenest yn gyfan gwbl. So mae chance really ddad yn nhw i falle targedu ddwy darbi nesaf. A os maen nhw ennill nhw, maen nhw'n gallu rhoi y gêm Black Lions neu ffwrdd, mae neb yn ei siarad amdano y gêm na am weddill y bywyd. A bydd y ddwy gêm nesaf yn falle wneud newid i tymor. Bydd yn anodd iawn i'r Scarlett yn mynd ymlaen yn Ewrop wrth gwrs. Maen nhw'n teithio i Clemo, a wedyn mae Carwyn yn teithio i Barc y Scarlett ar y ddiwedd yn canol Ionawr. Nes i gyffwrdd y bach o newyddion fyna, dyna ni siarad yn fwy oherwydd ymddeoliad o rygbi gan Samson Lee. Fi'n cofio fe yn 2015 tuag gwmpas yna, oedd e'n anhygoel yn erbyn tîmoedd fel De Affrica. Wrth gwrs, oedd e'n cyfnod anodd i De Affrica, ond oedd e'n chwalu sgrym y De Affrica yn glwmd â Rhain Glân a da Scott Baldwin a falle Rob Evans oedd e'n prop pen pryd ni fyd. So, oedd e'n anhygoel a chwarae teg i Samson, nath gael gyrfa anhygoel yn y Crys i Gymru ac i'r Scarlett o gwrs yn ennill y gyngred. Ond anafiadau wedi effeithio i gyrfa, lle wedi bod, fi'n cofio pryd nath Adam Jones ymddeol, pa yn disgwyl bydd Samson Lee, bydd prop pen tin am ryw 10 mlynedd, oedd e'n 11 neu rhywbeth fel na pryd ni. Pawb yn sôn am ei gefnder yn ffermio, ffordd oedd y siap ei gorff fel sgwar, yn dod e. Be ti'n neud o'i gyrfa fe? Fi'n siŵr bydde fe'n bach o'n rhwystredig oedd ddim wedi cael fwy o gyfle, ond ar yr un pryd oedd e ar song, on song fel pe bai, oedd e'n anhygoel, yn dod e. Oedd, pryd ni'n gwylio fe dy Scarlett a Cymru bod y sgrym fyth yn mynd nôl. A dyna job cyntaf chi fel unrhyw brop fod y sgrym yn eitha syth neu chi'n mynd ymlaen. Yrfa gwych dy fe. Oedd e ceisio dod nôl i chwarae, oedd e credu i chwarae dy llan am dyfru o diwedd y tymor diwetha. Ond fi credu nath anafiadau felly nhw wedi pentyru lan a fi credu os y fe wedi dod nôl, felly wedi ddim yn un chwaraewyr felly oedd e yn y flynyddoedd cyn. Ond prop wych i Gymru yn fel ti'n ati sôn pryd nath Adam Jones yn ddeol pwy oedd nesaf wedyn fel Samson i bron na i fod yn onest a'n neud job yn eitha really dda yn ymwneud yn y sgrym dros ei yrfa a bydd fi ddim yn dweud wasted potential ond felly gallu fe ennill llawer mwy o gapau os oedd anafiadau ddim wedi dod mor cyson a mor difrifol. Yn sicr, nath Thomas Francis dod mewn, oedd ddim wedi bod yn rhyw battle royale yn y ddoi nhw, ond yn ffordd gyda ni ddim weld hynny oherwydd anafiadau. Hefyd, wrth gwrs, mae'r ddoi o'n i bach yn rhy ifanc i gofio fe'n ware, ond farwolaeth Brian Price yn ei 80au fi'n credu. Fi methu sôn amdano fe yn bersonol, ond fi'n gallu gweud bod nes i drafod y llistad stepta fe amdano fe, a oedd e wastad yn sôn amdano Brian Price fel un o ar rhain gorau mae Cymru wedi cael. Oedd e'n grif nerthol a oedd e'n, fel pob ail rhain mae pryd ni yn mwynhau pethau dirgel hefyd, fi'n credu. A mae pawb yn sôn mor
amdano fe fel person hefyd, ti'n gweld pobl fel hen newydd y dirwyr ac yn y blaen yn sôn amdano pa mor dda oedd e fel person yn ogystal â'i chwarae fe, felly, fi'n siŵr bod Iestyn yn gweud hefyd, byddwn ni'n dangos danfon ein cydymdeimladau ni at ei deulu fe a pawb sydd wedi cael ei effeithio gan ei farwolaeth. Iestyn, os yna'n gwybod bod ti'n gwybod ychwanegu unrhyw beth unrhyw straeon gan dy dad amdano fe, neu mae fe rhif ifanc i gofio? Na, fi ddim credu mae fe'n rif yn gofio, ond fi ddim wedi siarad y fe i fod yn onest, cyn y newyddion sydd wedi dod, so ddim chance i fi cael chat y fe i dweud o, beth y fe fel, so, ond mae fe'n newyddion trist i glywed a bob cyfyn deilad y pawb sydd wedi cael ei effeithio. Yn union. Wel, ni nawr at Dolig, fel wnaethon ni sôn ar ddechrau y pod, a y gemau darbi sydd i ddod. Mae fe'n dod ar gyfnod od, fi'n teimlo, mor belled oherwydd Scarlett wedi cael tymor anodd, mae fe'n amlwg. Dreigiau, wrth gwrs, ar ôl y fuddugoliaeth yna, yn erbyn oie na nhw ar rhyw fath o bounce, ond wedyn colli'r math yn stad Palwas yn hwyr iawn. A wedyn y gweilch da anafiadau, a Chaerdydd hefyd da anafiadau, ond hefyd y colled hwyr yna, ond perfformiad arbennig yn y byd Carfaddon. Pwy sy'n mynd y sefyllfa gorau ti'n credu ar gyfer y gemau ddarbi yma? Pwy yw'r tîm bydde'n teimlo, wel, ni yw'r tîm gorau yng Nghymru ar y foment? Hwna'n cwestiwn da, herwydd mae popeth i newid gan yr anafiadau. Caerdydd fi'n credu just Caerdydd, herwydd y perfformiad y wythnos diwetha, a nawr mae newyddion bach o oil money, fel maen nhw wedi dweud, cwbl o pobl wedi dweud, ond fi'n credu Caerdydd ar y foment, falle y rhanbarth gryfa mewn i'r gêm yma. Wrth gwrs, os oedd rhywun dy newyddion dy'r tîm gwylch, os dy'r carfan, a beth mae anafiadau yn a faint mor hyn maen nhw mas, falle bydd opsiwn na newid, ond ar y foment fi'n credu Caerdydd just. Fi'n gallu gweld o le, a fi'n cytuno. Mae rhan o fi moyn gweud tawr gweilch i'w ffefrynnau, oherwydd mae llai o bwysau ar Gaerdydd, ond fi'n gallu gweld y ddoi ffordd o edrych yna fe. Wrth gwrs, mae'r gemau ddarbi yn dechrau ar bac yr arfer, Caerdydd yn erbyn y dreigiau, a, wel, os angen sôn amdano hwn, mae Caerdydd byth yn colli'r dreigiau, ydyn nhw, Iestyn? Wel, bydd cefnog y dreigiau gobeithio bydd yr amseroedd mae'n newid, ond ar y foment mae fel one-way street y Caerdydd y dreigiau. Mae Caerdydd yn troi lan a ennill y gêm yma rhyw ffordd, a mae'n mynd i fod yn diddorol i tîm Dau Flanagan os maen nhw'n gallu bwyntio nôl ar ôl y colled wythnos diwetha allan yn Ffrainc, a mae chance rili fawr dyn nhw i falle ennill y gêm yma. Maen nhw wedi ennill un gêm darbi yn barod y tymor yma, yn erbyn y gwelch, yn wedi buddio yna yn Ewrop, so mae chance i cael fuddugoliaeth o ddi gatre. Mae fe dal yn y wlad, ond fuddugoliaeth o ddi gatre. A fi'n credu mae dim lle well i ennill ar y foment na Parc Arfiau i'r dreigiau, herwydd maen nhw ddim wedi ennill na am cwbl o flynyddoedd. Mae fe'n mynd i fod, wel, wnaethon ni drafod y Cardiff Central podcast fi a Harley, a wnaethon ni gweud bydd e ddim yn gêm dda. Siwr fod, ni wedi gweld perfformiad arbennig gan Caerdydd yn ddiweddar, heb cael y fuddugoliaeth. Fi'n disgwyl y gwbl gwrthwyneb, perfformiad echrydus gyda chanlyniad yn credu, a dyna siw ma fe'n mynd, dyna siwr oedd y gêm lawr yn Rodney Parade, oedd e'n gêm effernol, rhaid bod yn onest, oedd e'n gêm wael iawn. Ond bydd y goliaeth gath Caerdydd yn y diwedd, a rwy'n disgwyl rhywbeth debyg, ond ni bai felly bydd felly bach fwy o chwarae yn y gêm yma, yn y gêm yna nath digwydd oherwydd y ffordd mae Caerdydd yn chwarae ar y foment. Caerdydd yw ffefrynnau'n sicr yn dyn nhw oherwydd y ffordd mae'n perfformio, ond par fe sydd ar dreigiau sy'n gallu brifo Caerdydd, ti'n meddwl, mor amlwg a gweud ar yn Wainwright a Rio Dyer sydd wedi bod yn mor effeithiol i nhw yn ddiweddar?
Wel, mae dwy opsiwn ydy fyna, rwy'n rhaid a dau, so rhywun really dda, fel nath ni sôn drwy gydol y tymor. So mae gêm cico mynd i fod yn diddorol. Mae'n diddorol i gweld pwy mae dreigau mynd i dechrau fel deg a fel cefnwr. Os maen nhw yn rhoi Kai Evans nôl yn y Crys 15 a dod nôl a Will Reid, neu os mae Kai Evans yn mynd mas o'r 15 gynta, yn mynd nôl ar y fainc a mae Will Reid yn mynd mewn neu felly bydd Kai yn dechrau fel deg unwaith eto. So bydd o'n mynd i fod yn diddorol os mae Kai Evans dy gêm cico yna, falle bydd yn achosi broblemau dy Caerdydd. A wedyn nhw'n fel Iestyn yn y pac, felly eisiau profi pwynt yn erbyn Liam Belcher ar ôl rhyw cwbl o bobl yn dweud felly bydd Belcher dy rhyw lle yn y chwe glad, ond ie, mae'n mynd i fod yn diddorol. Fi dal yn credu fod Caerdydd mynd i ennill. Fi credu bach mwy o momentum yn y pac dyn nhw. A bydd fi'n credu bydd nhw just fine. Ond ar ôl siarad â Harley ar cwbl o chlysur, mae fe ddim yn hoff iawn o darbi yma, hefyd mae'r gemau felly ddim dy'r greatest quality, ond ie, fi'n credu bydd Caerdydd yn ennill. Ie, fi'n cytuno. A fi'n credu, ni wastad yn trafod brwydrau ar draws y ca, ti wedi sôn am y brwydr cico, ond unigol fi moyn sôn amdano, falle gen i weld fel ysgellwyr pwy sy'n dechrau i Gaerdydd, rhan a Josh Adams os mae fe'n hollach, ond fi yw'r gau yn erbyn Owen Lane falle, neu Heimo Webb y ffordd mae fe wedi bod yn performio, neu wrth gwrs Mason Grady, bydde hwnna'n frwydr dda dros ben rhwng y ddoi yna. Cefnwyr allan ni weld brwydr rhwng Cam Winnett a Kai Evans fel nes di sôn. Rheng flan, Lloyd Fabre wrth gwrs, gath ei gap i Gymru, wel, nid cap i Gymru, gêm ddi gap oedd yn erbyn y barbariad, ond perfformio'n dda iawn, a rhai yn sôn amdano fe fel sgrymwiwr gorau propent hyn yng Nghymru ar y foment. Felly, brwydrau ar draws y ca, heb sôn am y rheng ôl, a rwy'n gobeithio'n arw iawn i weld brwydrau rhwng Ryan Woodman ac Alex Mann fel ddwy flaenysgellwr. Wnaethon ni drafod wythnos diwetha ddoi sydd allan fod yn frwydro am y Crys rhif 6 dros Gymru am y 10 mlynedd nesaf, os na'n fwy. Felly, edrych ymlaen yn arw am y frwydr yna. Be yw'r amcan di am y canlyniad, pwy sy'n credu bydd yn fuddigol a gan sawl bwynt? Caerdydd gan 6 pwynt dwi'n meddwl. Fi credu mae'n fod yn agos, ond fi credu bydd Caerdydd just digon i ennill y gêm. Ie, fi wedi Caerdydd gan 8 neu 9, felly siŵr o fod bydd Drigan ennill gan 50. Dyna siw mae amcanion fi wedi mynd mor belled. Y gêm arall, wyt ti'n mynd i fod yna? Scarlett yn erbyn y gwylch. Wyt ti'n bwriadu mynd? Na, fi ddim yn mynd tymor yma. Mae bach o illness yn y dad ar y foment. Mae fe ddim yn teimlo'n hollol 100%, so fi credu ni'n cymryd y gêm y bant a wedyn falle ni'n mynd i pen y bont i gwylio gêm gwych Caerdydd ar New Year's Day. Credu mae fe just a walk o'r stadium i'r car park. Falle ddim yn helpu fe ar y foment, ond wel, pob tro, o'n i siarad fe ddo, pob tro ni'n mynd lawr yna, mae'r Scarlett yn ennill, so i fe, falle bydd e ddim mynd, a falle bydd newid yn y clyniad, ond fi ddim yn siŵr. Ie, fi'n gobeithio hynny, oherwydd fi'n mynd lawr da teulu'n cariad fi, wrth gwrs, fel fi wedi sôn, fi'n licio tynnu cwrs, bydd fi'n cefnogi'r gwylch y dydd na, gobeithio fydd y gwylch yn fuddigol. Wrth gwrs, gwylch yw'r ffefrynnau ar ôl y fuddigoliaeth yna. Chi'n sgorio 31 o bwyntiau i 9. Siwr o fod chi'n ffefrynnau am y gêm y ffordd arall a ffordd mae Scarlett yn bod yn ffefrynnau. Ond mae'r gêm yma fel arfer yn mynd i'r tîm catra, yn dyw e, mae hanes o hynny. Ond, fel nes i sôn, cryfder ar y foment y gwylch yw rheng flan,
os mae Nicky Smith yn hollach, neu na, Gareth Thomas yn chwarae'n arbennig, Rhys Henry yn ogystal fel prop pen rhydd. A gwendid ar y foment, y Scarlett, yw'r 5 blaen. Siwt ti'n gweld y gêm ma'n fynd, bydd y llwyfan agosod siŵr o fod yn holl bwysig os mae'r Scarlett yn gallu cael unrhyw effaith ar y gêm. Mae rhaid yn nhw gwella yn yr adran yna yn erbyn cryfderau'r gwylch. Ie, bydd rhaid i Scarlett wneud yn siŵr fod y pac yn tyn a bydd ddim mynd nôl rhy gymaint. Herwydd os mae gwylch yn dechrau mynd ymlaen, fi'n credu maen nhw'n dangos weddill y gêm yn mynd ymlaen. Un o'r positives gwylch allan yn Montpellier oedd y scrum. Oedd Tom Both yn gwneud job yn rili dda ar prop pen rydd Montpellier. Fod gêm dadlwytho fe'n rili dda. Nath y prop pen rydd ddim wedi cael dydd dda yn erbyn Tom Both yn y scrum. So mae chance dy gwell ennill y flwyddyn yn y reng flan, ond fi credu tu ôl yna, dyna beth mae problemau. Dy'r gwych dan y fiadau, fel ni sôn, Rhys Davies, Will Griffiths, James Ratty, Jack Morgan, Justin Tiprick, mae fe dal mas hefyd. Smart. Dim byd yn erbyn rhywun fel Harry Deeves, rhywun fel Morgan Moss. Maen nhw dan y chwaraewyr ifanc, ond falle oedd hi gatre yn erbyn rivals chi fel y Scarlett, mae'n mynd i fod yn anodd. Fi'n siŵr bydd y ddwy chwaraewyr yna, they'll be bang up for it, fel maen nhw'n dweud. Ond ie, os mae'n gallu gael bach mwy o brofiad yn y rengol yn y weddill y pac yna, yn ymuno dy'r 5 flan, bydd falle mwy o platform dyn nhw yn wedig yn y pac. A wedyn, wel, mae fe'n dibynnu beth yw'r tywydd yn Llanelli. Bach o'n mixed bag, ond os mae'n dda, mae nhw'n gallu, mae Scarlett gallu redeg a falle ddysgoes, scrums a Llanellau. Ond os mae fe'n dydd bach yn wael, bach o glaw yn yr awyr, mae'r mantais yn newid. So, y tywydd a anafiadau'r gwyll, os maen nhw'n rhywbeth bydd ddim dy'r gwyll, falle bydd mwy momentum dy Scarlett. A mae'n gêm darbi, mae ffom mynd tu allan y ffenest, so nath ni seid yn gynharach. So mae chance dda i Scarlett, falle rhoi marker yn erbyn tîm oedd y gosan nhw. Ie, rhai o'r brwydrau o gwmpas y car, wrth gwrs, mynd i fod yn bwysig. O'n i wedi sôn fyna am y safleoedd gosod, boes fel Gareth Thomas yn erbyn, Harry O'Connor felly, prop Pentyn, Scarlett, y ddau bachwr, ddim frwydr fwy na hynny, fi'n credu felly, Ryan Elias yn erbyn Dewi Lake, y ddoi nhw, cael eu problemau yn y lein, ond y ddau yn sgrymwyr arbennig o dda ac yn gweithio'n galed, heb y bel a gyda'r pêl. Yn enwedig o gwmpas y ca. Rhengol, Penny Leatherbar o boi ifanc yn dod trwyddo yn erbyn felly Jack Morgan neu Harry Deeves, Blas Gelli ifanc arall. Wedyn ni'n symud i'r haneri, Jack Walsh, mae wedi cael blwyddyn eitha dda mor belled. Actually, well na eitha dda iawn yn fy marn ni. Yn erbyn Iwan Lloyd sydd hefyd yn cael ei sôn amdano fel, falle maswr Cymru yn y dyfodol fian iawn. Ond hefyd gyda nhw, rhywun fel Morgan Williams, beth ti'n gwneud o flwyddyn Morgan Williams mor belled, heb cael falle, heb serennu i lefelau, falle Jack Morgan, Morgan Morris a Jack Walsh a Nagy. Ond mae wedi perfformio'n dda iawn, yn y dymor cyntaf fel mewn o'r dewis cyntaf gwylch, yma. Ie, mae wedi cael dymor da iawn. Mae wedi sgori cwbl o ceitiau, mae wedi sgori mas yn Montpellier y penwythnos. Mae wedi cael tymor dda, mae cico fe o'r bocs di wella o tymorau diwetha. Mae'n ddiddorol i gweld pwy mae Toby Booth mynd i chwarae tu fas Morgan Williams, a di mynd i dod nôl a Walsh, neu falle roi Owen Williams na, oherwydd nath Walsh chwarae yn y cefn yn erbyn Montpellier, so mae'n mynd i fod yn diddorol i weld. Fi'n credu mae Morgan Williams cael tymor rili dda a dechrau tymor, nath chwarae eitha dda yn erbyn y Scarlett yn y gêm gynta yn Abertawe.
ie, mae fe'n hoff iawn o sgwr i geisiau, fi'n meddwl, mae wedi sgwr i'n erbyn zebra, sgwr i'n erbyn Montpellier, sgwr i'n erbyn Connacht. So, falle mae fe ddim wedi cael y clod fel rhywun fel Nagy, fel Jack Walsh, fel Morgan Morris, fel James Fender, rhywun arall sydd wedi cael tymor dda. Mae Morgan Williams wedi gwneud job yn dda ar y foment. Ie, un drwydded arall mae rhai fi sôn amdano, oherwydd fi'n rili gobeithio i weld yw Cilyn Williams yn erbyn Johnny Williams neu Eddie James hyd yn oed. Eddie James yw'r canolor nesaf sy'n dod. Mae pawb yn sôn amdano fe yn y dyfodol, ond Cilyn Williams mae wedi bod ar dan i'r gwelch am, bydd rhai'n gweud am gwbl o flynyddoedd hyd yn oed fwy, a gobeithio bydd e'n cael ei cyfle i ddangos i doniau ar y penwythnos os mae fe'n hollach. Herwydd ni ddim yn mynd i recordo podlediad wythnos nesaf, newn ni sôn amdano gêm ddarbi arall, sydd wrth gwrs, mae fe'n anodd sôn amdano gêm ddarbi, pryd mae gêm ddarbi rhwng y gemau, wrth gwrs, oherwydd bydd ni ddim yn gwybod y canlyniadau, ond os ni'n disgwyl i gydydd ennill yn erbyn y dreigiau, bydd nhw yn gobeithiol felly i ennill lawr yn y Brewery Field, fe nes i sôn ym Mhen y Bont, y gêm na yn erbyn y gwelch. Siwt ti'n gweld y gêm yna'n fynd, oherwydd y gwelch, maen nhw, fel nes i sôn, ddim mor cryf a o'n nhw ar ddechrau tymor, falle dan afiadau, ond ar Caerdydd maen nhw'n dechrau edrych fel maen nhw'n dod at ei gilydd yn enwedig y partneriaethau hwnna, fel y 90-12 Ben Thomas, Tynus de Beer a Thomas Williams. Ie, mae'n wedi bod yn gêm diddorol. Os mae Pac yn gweill yn ôl, falle bydd yn anodd i Caerdydd, falle dangos y platform na dy Thomas Williams, dy Ben Thomas, fel os mae Josh Adams yn dod nôl, wrth gwrs. Ond, mae Caerdydd yn llawer momentum dyn nhw ar y foment, a os mae'n gallu ennill yn erbyn y dreigiau, bydd nhw'n rhoi mwy momentum lawr i Pen y Bont, a falle maen nhw'n mynd lawr a ennill y gêm na. Ie, mae'n mynd i bod yn anodd yn cael i roi amca am hwn, so sa'n mynd i gofyn y cwestiwn yna, ond lle ti'n credu bydd y gêm yn cael ei ennill a golli ar y Brewery Field? Wel, fel pob gêm yn y Pac, mae'n un elfen fawr. A fel mae'r hyneri yn fi'n gofio'r gair. Meistroli. Ie, meistroli pethau. Rhywun fel Thomas Williams, gêm cico fe, falle ddim yn dda i gymaru rhywun fel Gareth Davies, falle dyna reswm pam falle tu ôl ar y foment dy Carwyn Cymru. Ond mae'n mynd i fod yn diddorol. Os mae dy Thomas Williams dim mwy momentum, oherwydd beth mae'r Pac yn neud, bydd Caerdydd yn dy llawer y momentum, a falle sgwr i cwbl o geisiau. Ie, fi'n eitha gobeithio bydd yn man i mynd i weld tîmau cyntaf hefyd fel arfer yn y gemau darbi dros Dolig. Mae un tîm cryf yn cael ei wario, wedyn un tîm gwan, ond gyda'r hoi bach sydd yn nhw ar ôl y gêm na dydd cael ein geia, mae dyn nhw hoi tan tua pethefnos tan gêm nesaf yn Ewrop. Gobeithio fi'n mynd i fel doi tîm cry yn cael ei chwarae. Fi'n cytuno. Bydd y brwydr fi'n edrych ymlaen i weld yw rhwng dy Beer a Jack Walsh, doi sydd ddim yn gallu chwarae dros Gymru mor belled, ond bydd nhw'n moyn dangos ei awdurdod a gallu yn y gêm na. Gobeithio ni'n mynd i weld fwy o Jack Walsh fel deg yn fy marn i, oherwydd y ffordd mae'r fe wedi bod yn chwarae mor belled yn y gyngred. Hwna yw gêm cyntaf, gêm cyntaf yng Nghymru, blwyddyn 2024. A ar ôl hynny bydd y dreigiau yn croesawu y Scarlets i Ronnie Parade. Pwy yw ffefrynnau hwn? Sa'n gwybod, rhaid i fi fod yn onest, Iestyn? Wel, os yw rhywun wedi dweud, os yw falle time traveler dy fi, os fi gallu mynd mlaen i falle the 27th o Ragfyr, bydda i dweud pwy yw'r ffefrynnau. Fi credu dreigiau, just
Mae hwnna'n gallu newid dros y dyddiau nesaf, gemau darbi cynta. Ond fi credu dreigiau gatre, Rodney Pred, fi credu bydd chance wedi ddad nhw i ennill gêm ddarbi eto yn erbyn y Scarlet. Ie, fi'n credu fi'n mynd i gytuno. Ond bydd e'n, os mae tywydd yn wael yn ymwedig, bydd ni'n disgwyl i'r dreigiau bod yn ffefrynnau eitha cry oherwydd cryfder y rhengol nhw o gymharu â rhengol dibrofiad y Scarlet bod nhw'n dalentog iawn, wrth gwrs dyled y baro o Ben Williams yn enwedig a Carwyn. Ond, ie, rhengflan a dal y broblem i'r Scarlet. Y dau maswr fi'n siŵr o fod bydd llawer o drafod yn cael ei wneud. Will Reid, ifanc wrth gwrs, heb yn ddi-gap yn erbyn Iwan Lloyd sydd heb cael gap ers sawl flwyddyn nawr, wrth gwrs heb ers y cyfnodau Covid. Bydd y ddau na fylle'n frwydro mas am le yng Ngharfan Cymru, fi'n gyrru yn y chwe glad. Felly, ddau wedi cael ei enwi gan Warren Gatland yn cwbl o wythnosau yn ôl, fisoedd yn ôl, yn ogystal â'r boes fel Thomas Williams a Ben Thomas i heb ware unrhyw deg, heb law am ryw weekend mynd i Ben Thomas. Felly, mae'n mynd i fod yn anodd iawn i ddau ohoni bod o flaen Iwan Lloyd neu Will Reid. Felly fi'n gobeithio bydd e'n frwydr arw rhwng y ddoi hynna. Wrth gwrs, Steph Hughes bydd e'n ware yn erbyn ei gyn glwb, ond fe'n ceisiau yn erbyn nhw yn ymwedig rhyngypiadau. Felly edrych mas am hwnna, fi'n siŵr. Ond ie, methu rhoi am gyma'n hynny, ond i gloi pwy, so ni wedi gweud Cydydd sy'n mynd i ennill, ti wedi gweud o 6, fi'n gweud o 8 neu 9. Scarlet yn erbyn y gwylch? Scarlet gan un, fi'n credu mynd i ennill, falle bach o sioc, a falle adeiladu tymor nhw, a fi'n credu mynd i ennill gan 1 neu 2 bwynt. Fi'n mynd i fynd y ffordd arall, fi'n gwylio gwylch o rhyw 8 neu 9, a gallu fod yn fwy fi'n credu. Ond mae hwnna falle bach yn tynnu cwrs am felly person. Ond ie, ni wedi sôn fyna llawer am y frwydrau, ond fel fi wedi trafod o blaen, ni'n mynd i trial cael gweud pwy ni'n credu bydd yng Ngharfan Cymru erbyn, 15 o Ionawr, pryd mae'r garfan yn cael ei enwi. Maswr yw'r safle nesaf ni'n mynd i drafod, a mae'n safle anodd fi'n credu. Wrth gwrs, dim Dan Bigger, dim Gareth Amscombe. Mae llawer o sôn wedi bod yn ddiweddar yn byti ydy rhywun fel Jared Evans yn gallu yn gymwys i wared dros Gymru, oherwydd oedd falle heb cael cytundeb i roi iddo fe gan Cydydd, a fe nath o symud i Harlequins. Dim Joe Hawkins, chwaraewr arall sydd ddim yn gymwys i ware oherwydd fe'n ware dros y ffin yn Lloegr. Chwaraewyr arall i sôn amdano yn hwn, San Costello, mae anodd hir dymor dy fe, falle bydd yn ôl erbyn y 6 glad, ond mae fe'n mynd i fod yn agos os mae fe ddim heb ware eleni. A wedyn Will Reid, Kai Evans, Ben Thomas, Thomas Williams, maen nhw'n gyd i cael ei enwi yn ogystal â Iwan Lloyd gan Warren Gatland. Pwy yw dy tri di? Dim felly'r achos ni'n sôn am un chwaraewr i fod yn y garfan, ni'n sôn am 3 maswr, falle 3 maswr newydd sydd heb fod yn garfan fel dewis cyntaf maswr o blaen. O leon ni wedi cael chat amdano hyn ar ôl wythnos diwethaf, ble nath ti just rhoi cwestiwn i fi a ddim ar y toi, so diolch am yna. Fi'n credu mae Costello yn mynd i fod yna. Fi'n credu mynd i fod un o'r 3, mae fe ddim wedi chwarae llawer dros y tymor yma, fi'n credu mae fe yn mynd i fod yna. O fi ddim yn siŵr os mae Iwan Lloyd yn chwaraewyr Gatland type fel. Ie. So mae fe'n anodd. Ond yn fy marn ni, byddai yn cymryd Iwan Lloyd hefyd. Wedi dechrau tymor eitha dda. A wedyn, pwy ti'n cael y trydydd safle, mae rhywun fel Kai Evans gallu chwarae yn y cefn hefyd, so mae fe'n opsiwn. Ben Thomas gallu chwarae fel 10, so os mae Gatland eisiau rhywun yn y canol, so fi'n credu mae Thomas Williams yn ei fod yn beth bynnag. A wedyn mae dydi rhywun fel Owen Williams yn eitha tebyg i
Ben Thomas, mae fe gallu chwarae 10 a 12. So fi'n meddwl Costello, Iwan Lloyd a Kai Evans just yn ei gym gico, mae fe gallu chwarae fel 15, a os mae falle fel half penny type role, mae fe jyst wneud y cico i falle roi Costello bach mwy o amser i fydd yn wneud pethau yn y gym. Ie, fi'n credu ni'n mynd i gytuno dy ti, a o'n i'n tynnu am hynny, oherwydd o'n i'n meddwl falle bydd ti'n mynd yn anhebig, ond y ddau cyntaf fi'n credu bod nhw'n specialist deg, pwy bynnag sy'n cael ei dewis, os falle bydd yn mynd am Owen Williams a'i brofiad ond sy'n credu bod Owen wedi cael y tymor gorau mor belled, yn enwedig yn ardal lle oedd e mor gryf y llynedd a'r flwyddyn cynt o'r tŷ. Mae fe ddim bod mor dda eleni o hynny yn cico at y pist. Fel nes i sôn, Sam Costello, y ffordd mae Gatlin yn sôn amdano fe, mae fe'n sôn amdano fe fel y maswr am ryw 5-6 mlynedd i ddod, os nad fwy. Felly, fi'n disgwyl bydd e'n rhan o'r garfan, falle'n ymuno'n hwyr danaf, ond bydd e'n rhan rhywbryd. Fi yn disgwyl bydd Kai Evans yn rhan o'r garfan hefyd, oherwydd ei gallu i wario fel cefnwr. A sy'n siŵr pwy bydd y cefnwr ar y foment, gen i drafod hwnna falle wythnos, mewn pythefnos. Ond, fi'n disgwyl bydd e'n rhan o'r garfan. A wedyn ti'n sôn am pwy yw'r dewis arall. Will Reid, sa'n gweld ar y foment. Fi'n credu, mae'n anodd sôn am Will Reid oherwydd mae'n chwarae tu ôl pac sydd ddim wastad yn cael gorucharddiaeth. Iwan Lloyd, fi'n cytuno, sa'n credu bod e'n chwaraewr bydd y Gatland yn meddwl, fe yw'r boi fi, ond ar yr un pryd mae fe'n warau'n dda iawn, yn ywedig yn gemau fel yn erbyn Cydydd, pryd mae'n cael y lle i warau. Felly fi'n mynd i weid ar un peth, y tri yna, ond fi yn credu all unrhyw fod. Ben Thomas yw'r llall, falle mae cyfle dy fe, ond os mae fe ddim yn wario 10, mae fe'n mynd i fod yn anodd iawn iddo fe. Os oedd rhywun falle fwy o brofiad oedd y warau'n dda, rhywun fel Priestland er enghraifft, os oedd ei dal yn wario i Gydydd yn rhoi mas gemau ac yn y blaen, falle byddwn ni'n gweud rhywun fel na, ond ar y foment sy'n gweld bod Owen Williams yn chwarae i safon ucha mae fe'n gallu chwarae i gallu bod yn rhan o'r garfan. Felly ar y foment fi'n gweud y tri maswr fe nes di sôn. Newn ni drafod 15 mewn rhyw pythefnos, felly pob loc yma ni. Fi'n credu bod wedi creu nifer o chwaraewyr a gen i weid pwy yw dewis cyntaf ni yn y safle hynny. Diolch yn fawr i ti, Iestyn. Ni wedi trafod, popeth, fi'n credu. Ni'n gallu siarad amdano, a heb os mae unrhyw moyn clywed fwy o drafodaeth am beth i Clwb Cydydd a sefyllfa hynny dyn nhw'n cael perchnolwyr newydd, edrych ar y Carwyn Central podcast, a cael ei drafod hynny dy fi yn eitha swmpus. Ond joiwch eich joiad y Dolig. Iestyn, beth ti'n dros Dolig? Ti'n just gytre dros Dolig, neu ti'n mynd unrhyw le, neu unrhyw traditions, traddodiadau diddorol dy ti? Dwi'n mynd lan y gweld dad nos Nadolig, so yna fel bach o mynd adre wedi mynd lan gweld dad nos Nadolig, ond mae bach o curveball cyn Nadolig, Pontyn erbyn Caerdydd yn mynd i go prem sy'n mynd i fod ar y teledu ar S4C Prynawn dy Sadwrn, so os mynd unrhyw fydd i'n ofio dy siopa Nadolig, anfon neges oherwydd fi yn Caerdydd Prynawn dy Sadwrn, cyn gwylio'r gêm gyda Ponty a Caerdydd. Wedyn mae Ponty chwarae Ebw Fel wedyn ar y 30th, so mae'n mynd i fod yn un diddorol hefyd. So mae unrhyw prem dal yn fynd falle bydd pawb ar stop dy'r amser Nadolig. Fel ni yn barod ar stop, nes i gwbl anghofio i sôn amdano ddim yn prem, ond diolch i ti Iestyn am atgoffa fi. Bydd gemau dros y cyfnod Dolig dar unrhyw prem wrth gwrs, fel nes ti sôn, gemau fawr dy Ponty yn erbyn, Cydydd yw'r
o'n i'n mynd i gofyn pwy'r gêm darbi fwy, wrth gwrs, Caerdydd yw'r gêm darbi fwy i Bontypridd, so sa'n gofyn y cwestiwn hynny dwywaith. Llandyfri yn erbyn Caerfyrddin hefyd, Pontypool, Casnewydd, Pen-y-bont yn gytre i Abertawe sef gwrthwyneb o'r gêm yn y chwarteri y cwpan. Maen nhw gyd ar y trydydd ar hugain o Ragfyr. Wedyn, fel nes i sôn, y gemau eraill syth bron o fod ar ôl Dolig. Mae'n fynd dechrau ar y 26th. Nith yn erbyn Aberafon, Castell Nedd yn erbyn Aberafon, dyn ni'n gweud. A wedyn, y di Sadwr, fi'n edrych nawr. Di Sadwrn wedyn, Aberafon yn erbyn Pen-y-bont. Caerfyrddin yn erbyn Castell Nedd, Merthyr yn erbyn Llanddfri, bydd o'n gêm enfawr, fi'n siŵr o fod y ddwy dîm na yn edrych am y pedwar ucha. Abertawe yn erbyn Pontypool a ADC yn gytre i Gaerdydd yn ogystal â Pontypridd a Ewrop, fel sy'n sôn, Blaenebwy. Pob lwc i bob un o'r tîmau yna. Fi'n edrych ar y tabl Welsh Prem nawr, a fi'n meddwl, mae fe'n fwy agos nawr dde rhyw fisoedd yn ôl. O'n i'n edrych oedd rhyw 4 tîm yn rhedeg i ffwrdd â hynny, ond Pontypool wedi dod nôl tuag at tîmau fel Caerdydd a Pontypridd a Merthyr sy'n dal lan nawr. Os unrhyw newid sydd fod y tî o pwy ti'n credu sy'n mynd i ddiweddu lan yn y pedwar ucha, Llanddfri, maen nhw'n edrych yn eitha cry, wrth gwrs, felly nhw yw un o'r tîm sy'n sicr, a wedyn pwy yw'r 3 arall? Casnewydd bydd un yn nhw. Fe ddim yn siŵr dan dau eraill. Odi e'n bias os fi'n dweud Pontypridd. Bydd wyth o lan ne. Mae Pontypridd i ennill cwbl o gêm ar y spin nawr. Maen nhw'n dechrau clico. So bydd yna'n mynd i fod yn diddorol i weld dros y 2 wythnos nesaf. Gwynebw bydd nhw gorffen y 3 uchad, y Casnewydd a Llanddfri. Pontypridd yn pedwerydd, just yn erbyn Merthyr a Caerdydd, just y dan nhw. So Pontypridd pedwerydd. Os ni'n dewis byddwn ni falle'n gweud yr un peth. Sa'n siŵr yn Glenebwy. Fi wedi gweld nhw'n perfformio'n dda iawn a perfformio'n wael iawn, felly sa'n gwbl sicr amdano nhw. A Pontypridd, maen nhw'n ware, pryd maen nhw'n ware'n dda am y holl gêm, maen nhw'n tîm dda iawn. Mae wedi gweld nhw'n ware haneri o gemau yn ddiweddar. Felly bydd yn agor, ni wedi enwi 4 tîm na, fi'n credu gall 8 neu 9 tîm gyrraedd y pedwar ucha, falle ddim, byddwn ni'n synnu os mae Aberafon a Pen-y-bont yn gyrraedd yna, ond maen nhw dal yn gallu. So pob lwc am y tîm dros y cyfnod Dolig. Fel fi'n sôn, dim pod o'r wythnos ysa. Ni'n mynd i cael hoi fach ei joio. Joiwch yr quizzes Dolig gan y rap. Maen nhw'n gyd dros gyfryngau gymdeithasol. Dilynwch ni ar gyfryngau gymdeithasol, dilyn ni ar YouTube ac yn y blaen, a gwrandewch ar Spotify neu ble bynnag chi'n clywed y podlediad, y pod Cymru. Nath nhw curo ni i roi pod ni mas o ddos yna, felly well i ni curo nhw wythnos yma. Ond o ran fi, diolch yn fawr, a joiwch eich Dolig, Iestyn, unrhyw beth am, ti'n mwyn gweud, unrhyw negeti o'n Dolig? Na, jyst gobeithio mae pawb yn bwyta yn dda, oherwydd dyna beth mae fi'n mynd i wneud. Fi ddim yn mynd i cymryd yn ysgafn dros yn y Dolig, fi'n meddwl. Just mwynhewch a, mwynhau'r rygbi hefyd dros Dolig. Bydd bynnag yn gwylio, os yn gwylio'r gemau cymunedol neu'r gemau rhanbarthol. So mwynhewch na, a fwynhau'n y Dolig. Dolig llawer pawb, a blwyddyn newydd dda hefyd. Diolch am gwrando i'r podcast Rugby Cymru. This podcast is part of the Sports Social Podcast Network.